Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Helgi, það kannski ekki alveg byrjunum sem þið gáður eitthvað að öskaðu? Nei, við vorum mjög slakir, sérstaklega varnarlega og maður fekk að svona, við erum bara illa, við erum ekki búin að spila mikið, náum bara tveim æfingaleikjum og af þeim tveimur voru náðu mikið meiðsli og menn fjarverandi af ýmsum ástæðum en og það sást bara í dag, við erum ekkert á sömu blæsi. Fjölnismenni, virkuðu þið jafnvel graðari bara í að klára leikinn með sigra en þetta ári? Já, algjörlega, þeir voru bara drullu flottir, sko. Þannig að eins og sagði, ungu strákarnir voru, veist, maður veit alveg hvað Árni og þeir geta, en þessi ungu strákar voru bara mjög flottir og strækir og refsa okkur mjög, bara hvað eftir annað enna á loka myndunum. Má segja þið hafi gert kannski fullt mikið líka klöfumistökum í leiknum? Já, við gerum fullt af mistökum og en klaufamistökin eru aðalega sko skilur maður missir alveg boltan út af og svona annað þannig klaufamistök sko en aðalega finnst mér að vera og líka þetta í skref og tækni við bekkinn og það svona vörnin sko aðalega sem ég hef áhyggjur af. Hún við erum alveg við skorum 93 stig og það ekki það sem við ætlum okkur auðvitað en ég hef engar áhyggjur af því á næstu æfingu, bara lögur þetta. Þú verður ekki að taugum, þetta finnst það? Nei, já, við erum eftir að tappa leikjum, við erum örugglega, einhverjum. En við ætlum að vera drullu flottir þegar tímabilið er að klárast. Óttast ekki það sem skýrt að vera að reyna að taka undirbúinu tímabilið fyrsta leikjunum á tímabilið? Jó, ég meina að kosta, ég veit ekki hvað það kosta eitthvað þennan leik, en við erum alltaf að köpum honum og það er alveg eflaust eitthvað pæling. En bara svona í staðan, við höfum bara að vinna úr þessu. Hvernig stóðu þessu? Hvað sérðu? Hvernig stóðu þessu? Við komum seint á landsliðinu, ég brinni að finna úr. Kanamál tóku lengri tíma heldur en áætlaði svo meiðsli á mönnum þegar æfingarleikinni voru. Og ég veit ekki að finna nótt sér aðsökuðum, við vorum bara lélegur og fjölnir voru betri. Það er bara ekki fólk með það.